Arctic Winter Games 2018-imi pisussaaq Canadami sapaatiuppat aallartissaaq. Nunatsinniit Arctic Winter Gamesimut peqataajartortussat katillugit 168-iupput. Peqataasussallu pissangapput. Erinisuppunga pissangallunga. Sisamanngornermi Qanorooq Qaqortumi Tele-Postimut tillinniartoqarsimanera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli allamik sammisaqassaagut. Itillimut, Itillimiillu taamatullu Sarfannguaniit Sarfannguanullu qulimiguulimmik angalaniarneq kipiluttunartumik inissisimavoq. Nunaqarfiit taakku marluk qaammatip ataatsip missaani tikinneqanngillat. Tamannalu peqqutigalugu snescooterit atorlugit napparsimasumik angallassisoqartariaqarsimalluni. Namminersorlutik Oqartussat Disko Linellu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaat naapertorlugu Disko Line pisussaatitaavoq Itilleq Sarfannguillu sikusarnera peqqutaalluni januaarip aallaqqaataaniit marsip 31-ata tungaanut qulimiguulimmik sapaatip akunneri tamaasa tikittassagai. Sarfannguit Itillerlu februaarip ulluisa 21-ani qulimiguulimmik kingullermik tikinneqarput. Disko Linemi pisortaanerup Finn Hansenip oqaatigaa Sarfannguanut Itillimullu qulimiguulimmik kiffartuussisinnaannginneq oqartussat piumasaqaataanik peqquteqartoq. Skærpede myndighedskrav, der gjorde, at man kunne ikke lande de steder, man tidligere havde landet derude. Oqartussaasut piumasaqaataat sakkortummata siusinnerusukkut miffigineqartarsimasut miffigineqarsinnaajunnaarput. Immikkut akuersissummik qinnuteqartariaqarsimavugut, taannalu silaannakkut angallannermik oqartussanit pisimavarput. Kisianni timmisartunik aquttut miffiusinnaasunik nassaaqqaartariaqarput, suliarlu taanna massakkut ingerlavoq. Aallarfissat uanga pisortatut namminersuutigisinnaanngilakka, ilisimanngikkutsigu timmisartuussineq naammassineqarsinnaasoq. Sarfannguit Itillerlu qulimiguulimmik tikinneqarsinnaannginneri nunaqarfiini taakkunani najugalinnut toqqissisimatitsinngilaat. Qulimiguulimmimmi angallassisoqarsinnaannginnerani Sarfannguani peruluttoq snescooterinik allaat aaneqartariaqarsimavoq. Sarfannguit Itillerlu kingullermik februaarip ulluisa 21-ani ima tikinneqarput. Misigissutsit nuanninngitsut aamma takkussinnaasarput assigiinngitsorpassuarnik, taanna angallassiniarnerup paamaarussaanera eqqarsaatigissagaanni isumaqarnarmat susoqarpa una qanoq iliussasugut. Sarfannguanili kisimi toqqissisimannginneq atuutinngilaq. Itillimi najugallip aasaat siullermik naartusup juulimilu ernisussap naartuni qanoq innersoq Sisimiut napparsimaviani piffissami uani misissortittussaagaluarpaa. Qulimiguulimmilli angallassisoqanngimmat aallarsinnaanngilaq. Kamannalaaraluarpoq nalullugu naartoq qanoq innersoq annilaangajasuararsuulluni. Juumuuliarsinnaanani. Sarfannguani naartusut aamma eqqugaasimapput. Taakku Sisimiuni juumuuliartussat allamik aqqutissaqannginnamit snescooterit atorlugit Sisimiulianeqarsimanerat nunaqqataanit tupaallaatigineqaqaaq. Tupannarpoq paasillugu taakkua naartusut snescooterinik taamatut angalasimanerat juumuuliarniarnermini. Juumuuliartussalli kisimi eqqugaanngillat. Timmisartuussisoqarsinnaannginnera peqqutaalluni Sarfannguani peruluttoq ullut 14-it matuma siorna snescooterinik Sisimiuni qatserisartut ikiorsiullugit aaneqartariaqarsimasoq Qeqqata napparsimaviani nakorsaanerup oqaatigaa. Tamanna peqqutigalugu nalornineq ernumanerlu Sarfannguarmioqataanit misigineqarpoq. Nalorninartorujussuarmik ingerlavoq iluamik akisussaasut paasissutissanik soorlu allagarsivimmulluunniit nivingarneqarsinnaasumik tunniussinissaat naatsorsuutigimisartaraluarparput kisianni taanna aamma pineq ajorami. Taamaammat iliuuseqartoqarnissaanut piffissanngorsorineqarpoq. Qulimiguulimmik tikinneqarsinnaannginnitsinnut aporfiusut suunersut nassuiaanneqassasugut taavalu immaqa arlaatigut aaqqiinikkut taanna tikinneqarsinnaanerput iluarsisariaqassammat. Diskolaani pisortaanerata Finn Hansenip oqaatigaa naatsorsuutigalugu sapaatip akunnerata tulliani Sarfannguani Itillimilu qulimiguulimmik angallassinerit aallartinneqarumaartut. Qaqortumi angutit marluk Tele-Postimut pingasunngornerup unnuaani tillinniarsimasut politiinit ujaarineqarput. Igalaaq sequmeriarlugu angutit marluk isersimapput mobiltelefonillu assigiinngitsut iPhoneit, Samsungit, Huaweiit, Motorolat Alcatelillu 27.000 koruuninik nalillit tillillugit. Angutip aappaa qernertumik kavaajaqarpoq aappaalu tungujortoq qaamasumik kavaajaqarluni. Arlaat kaminnik 39-40-nik angissusilinnik kameqarpoq. Tillittut bygning 17-ip tungaanut qimaasimapput. Tillinniarnermut ilisimannittut mobilinilluunniit tuniniaaffigitittut Qaqortumi politiinut saaffiginneqquneqarput oqarasuaammut 70 11 22-mut. Nuummi Naalungiarsuit nappaammut toqussutaasinnaasumut akiuussutissaqanngitsut amerlavallaartut Dronning Ingridip napparsimavissua aviisimut atuakkalliutinut oqarpoq. Taamaammallu napparsimavissuup akiuussutisseeriaatsini allanngortinniarpaa neriutigalugulu angajoqqaat amerlanerusut meeqqatik mæslingemut, savarnermut, aappaluttuararnermullu akiuussutissamik kapitissagaat. Nuummimi Naalungiarsuit 57 procentiinnaat kapineqarsimapput. Nappaalasoqalissanngippallu ikinnerpaamik 95 procentii kapitissimasariaqarput. Sinerissami angajoqqaat meeqqamik kapitinnissaannut attavigineqartarput, tamannalu Nuummi isumassarsiorfigineqassaaq. Meeqqat inuusuttuaqqallu ikiortariallit kommunimut ajornanngitsumik nalunaarutigineqartalernissaat piaartumillu iliuuseqarfigineqartalernissaat Kommuneqarfik Sermersuup sulissutigaa. Deloittep misissuinerata takutippaa meeqqat inuusuttuaqqallu pillugit suliani 1200-usuni 75 procentit, tassa 900 kukkuneqanngikkunik amigaateqartut. Tamakkulu siunissami pinngitsoortinniarlugit qanoq suleriuseqartalernissaq pillugu sulisunut ullumi paasititsiniaasoqarpoq. Meeqqanik inuusuttuaqqanillu atornerluinerit sumiginnaanerilluunniit pillugit nalunaarutit Kommuneqarfik Sermersuumiit qanoq maannamiit suliarineqartalissanersut ataatsimiinnermi uani meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissisunut saqqummiunneqarput. Ilinniartitisut, perorsaasut, politiit peqqinnissaqarfimmilu sulisut paasititsiniaanermi ataatsimeeqataapput. Nalunaaruteqarfissat siornatigut assigiinngitsuusarsimapput, tamatumalu kingunerisaanik suliat tukattumik inissittarsimallutik. Maannali kommunimut nalunaaruteqarniaraanni attaveqarfissaq ataasiinnanngussaaq. Taamaalilluni suliat assigiimmik sukkanerusumillu iliuuseqarfigineqartalissapput. Neriuutigaarput soorunami suliat tamarmik annaassaqarnata, suliaq aallaqqaataaninngaanniit inatsit naapertorlugu misissuisoqarlunilu iliuusissamillu periusissamillu sanasoqarnissaa taanna qulakkeerniarparput, taavalu aamma suliaq nalunaarutigineqarneraninngaanniit 24 timer iluanni isummerfigereerneqarnissaa, ima nukingertigivaa iliuuseqassalluni massakkut imaluunniit paasissutissanik qaammatit marluk iluanni ujartueqqaassaagut periusissamik iliuusissamik sanasinnata. Kommune Kujallermi atorfillit inissaannik 20-nik sanaartortoqarnissaa aprilip qaammataani aallartissasoq pilersaarutaagaluarpoq. Sanaartorniarnerli naatsorsuutigineqartumiit akisuneroqimmat allatut eqqarsartoqartariaqalersoq AG-mi ippassaq saqqummersumi allaaserineqarpoq. Kommune Kujallermi atorfillit inissaanik 20-nik sanaartortoqarnissaa 34 million koruuninik akeqassasoq aallaqqaammut isumaqartoqaraluarpoq. De sidste boligprojekter. Sanaartornermilu akit pisoqalisut naatsorsuusiornermi atorneqarsimammata sanaartornissaq 15 millioner koruuninik akisunerussasoq kingusinaarluni aatsaat paasineqarmat kommunimi pisortap tullersortaata tamanna ajuusaarutigiinnartariaqarpaa. Jamen, jeg synes, det er synd for borgerne, fordi at Innuttaasunut uggornartuusoq isumaqarpunga. Kommune Kujallermimi siuariartortoqarnissaa sulissutigigaluarparput kommunimiit allamut nutsaqartoqarnera unikaallatsikusukkatsigu sanaartortoqarneratigut suliassaqartitsinerulernikkullu. Det er en udfordring, at vi kommer i gang med det. Kommune Kujallermi meeqqat atuarfiini atorfillit eqqarsaatiginerullugit sulisut inissaanik 20-nik sanaartornissaq aprilip qaammataani aallartittussaagaluartoq massakkut pisinnaajunnaarpoq. Og det kan godt være, at vi Imaassinnaavoq sanaartornissamut pilersaarutit kinguartittariaqalissagigut imaluunniit allaanerusumik eqqarsartariaqalissanersugut soorlu illunik pioreersunik pisiortornikkut nutarterinikkullu. Illup eqqaaninngaanniit, illuminngaanneersoq. Kommune Kujallermilu tassa Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani pisortaasimasoq tullersortaalu pitsaasumik inissaqartinneqannginnertik pissutigalugu allamut nuuttariaqalersimanerat pillugu decembarip qaammataani ilanngutassiaqarpugut. Tassa imaakkami inissaarukkatta, illoqarfik qimattariaqalernikuuarput. Qaqortumilu meeqqat atuarfiani atorfillit inissaqarniarnikkut ajornartorsiutaat aaqqiissuteqarfigineqareersimasut kommunaldirektørip tullersortaa oqarpoq. De aktuelle boligproblemer, vi havde i Qaqortoq, også inden med Qaqortumi inissaqartitsiniarnikkut ajornartorsiutaasut soorlu aamma meeqqat atuarfiani sulisutsinnut atuusimasut aaqqiissuteqarfigereerpagut Qaqortumi unammilligassagut piffissap sivikitsup ingerlanerani aaqqiissuteqarfigisimavagut. Sanaartornissaq naatsorsuutigisamit 50 procentimik akisinerummat inissiat pineqartut naammassineqassagaluarpata ininik attartortussanut aamma kinguneqarsimassagaluarpoq. Inimummi attartorneq ataaseq sanaartornermi akigitinneqartoq naapertoraanni qaammammut 11.000 koruuninik akiliuteqartaleratarsinnaavoq. Kommune Kujallermili sulisunut inissianik sanaartorniarnermut pilersaarut suli taamaatinneqanngilaq. Den entreprenør, der bygger i Suliffeqarfik kommunimi sanaartornermi ingerlataqartoq massakkut suliassaqartorujussuuvoq. Allat aamma neqerooruteqarnissaat kissaatigaarput akitigut unammillertoqalerniassammat massakkummi aki qaffasissorujussuugami. Kommune Kujallermi atorfilinnut inissanik sanaartorniarnerit kommunalbestyrelsip uterfigeqqittussaassavai. Altså, vi vil ikke Kommunip aningaasaqarnera innarlerusunngilarput, pilersaarutit peqqissaartumik iluamillu suliarisariaqassavagut kommunalbestyrelsi eqqortunik tunngaveqarluni aalajangiussaqartariaqarmat. Nanortalimmi illut sisamat, Narsami illut aamma sisamat, Qaqortumilu illut 12 meeqqat atuarfiini atorfeqartunut sanaartorneqarnissaat pilersaarutaavoq. Russit kilitsissiarisimasaannut Sergej Skripalimut panianullu Juliamut akuerutissaq sianiutinik nukillaartitsisartoq toqunartulillu atorlugu saassussinermut akisussaasutut Ruslandit tikkuarneqassasoq isumaqataallutik Frankrigip Tysklandip USA-llu siuttui tuluit nunaannik maanna tapersiipput. Ataatsimoorlutik nalunaaruteqarnerminni nunat taakku sisamat saassussineq amiilaarnartutut nalilerpaat Ruslandillu akisussaanera apeqquserneqarsinnaagunanngivissoq isumaqarlutik. Aamma allapput pisoq kunngeqarfiup tuluit nunaata naalagaaffittut innarlerneqarsinnaannginneranik saassussinerusoq sakkut akuerutisanik toqunartortallit pillugit nunat tamalaat maleruagassaannik isumaqatigiissutaannillu unioqqutitsinerusoq kiisalu innuttaasut isumannaatsumik inissisimanerannik ulorianartorsiortitsisoq. Akuerutisamik sianiutinik nukillaartitsisartumik russinillu pilersinneqarluni ineriartortinneqarsimasumik sakkoqarluni sapaatip akunnerata siuliani tuluit nunaanni toqutseriaraluarneq NATO-p qullersaata Jens Stoltenberg maanna oqaaseqarfigaa. Atlantikup avannaani politikkikkut sakkutooqarnikkullu illersoqatigiiffiup NATO-p 1949-mi pilersinneqarneraniit aatsaavissuaq taama erseqqitsigisumik akuerutisamik toqunartortalimmik NATO-mut ilaasortaasumut nunami atuisoqartoq taanna oqarpoq. Saassussineq nunat tamalaat isumaqatigiissutaannik malitassaannillu erseqqilluinnartumik unioqqutitsinerusoq tamatta isumaqatigiissutigaarput. Pisoq akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq, aamma nunarsuarmi siuarsimasumi taamaaliorneq inissaminiinngilluinnarpoq. Pisoq pillugu tuluit nunaata nunanut allanut ministeria Boris Johnson sapaatip akunnerata tulliani ataatsimeeqatigiissallugu Stoltenberg ilanngullugu oqarpoq. USA præsidentiata Donald Trumpip Korea Avannarliullu siuttuata Kim Jong-unip siullermeertumik naapeqatigiinnissaasa Skandinaviami nunami sumi pinissaanut tikkuussigunartumik Korea Avannarliup nunanut allanut ministeriata Ri Yong-hop Sverige ullumi tikeraarpaa. Tassani naapissavaa Sverigep nunanut allanut ministeria. Oqaluuserineqartussanut ilaavoq USA, Canada Australialu sinnerlugit aallartitaqarnikkut Sverigep illersuisuunera kiisalu Koreap qeqertaasaani sillimaniarnikkut pissutsit. Sverige aallartitaqarnikkut 1973-imiilli Korea Avannarlermut attaveqarpoq, nunallu killiit ikittuinnaat ilagalugit Pyongyangimi aallartitaqarfeqarluni. Ukioq ataaseq allortarlugu Issittumi inuusuttut timersornikkut imminut unammiuaaqatigiittarnerat kulturikkullu avitseqatigiittarnerat Arctic Winter Games 2018-imi pisussaq Canadami sapaatiuppat aallartissaaq. Northwest Territoriesimi illoqarfinni Hay Riverimi Fort Smithimilu marsip 18-ianniit 24-ata tungaanut Issittormiut unammiuaaqatigiissapput. Nunatsinniit Arctic Winter Gamesimut peqataajartortussat katillugit 168-iupput. Nunatsinniit timersortartut inuusuttut 107 peqataassallutik. Taakkua saniatigut sungiusaasut, kulturilerisut, ikiortit, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianniit, Kultureqarnermullu Naalakkersuisoqarfimmiit sinniisut, tusagassiortut immikkullu qaaqqusat nunatsinniit aallaqataassapput. Arctic Winter Gamesertoqarnerani inuusuttut Aasianneersut aamma peqataassapput. Unammiartornissaminnullu piareersaleruttortut naapippagut. Aasiaat timersortarfianiippugut. Arctic Winter Gameseriartussat ilaat sungiusaleruttorput. Aasianninngaanniit siloartartut marluk, isikkamillu arsartartut marluk peqataasussaapput. Erinisuppunga pissangallunga. Tina Rafaelsen mikisuullunili angusarissaartarluni siloartarpoq. Ilaatigut Danmarkimi 2016-imi landsbadmintonstævnertoqarnerani kuultinnappoq. 2017-imilu Faroe Islands Openingimi sølvinnallunilu kuultinnappoq. Maannakkullu Ilulissani pissartanngorniunnermi peqataaqqammerpoq. Arnani ataasiakkaarnermi pissartanngorpunga, avannaani pissartanngorpunga. Taava tuupi marlukkaarnermi, taavalu akuleriinnermi tuunngorpunga sølvinnallunga. Jonas Jensenip Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianniit Arctic Winter Gameseriartussat angalanissaat aaqqissuuppaa. Aaqqissuussaanera naqqaninngaanniit pilersaarusiorneq ataqatigiissaarineq taavalu ingerlanneqarnera aamma aqutsisuuneq. Chef de missionimik taasarpaat taava rejselederujussanngilaq kisianni ukua kalaallit aallartitat sullissavakka. Siloartartup Kjeld Svendsenip Arctic Winter Gamesimi peqataanissani naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Siullermik ilimaginngikkaluarakku Arctic Winter Gamesimut toqqagaanissaa. Pissangalaarpunga suu qanuulerpoq. Immaqa kisianni taamatorsunngilaq. Illup iluani arsartartut marluk Aasianniit peqataasussatut aamma toqqarneqarput. Qanoq paasiviuk ilaasussaassuit? Pisianerfigitikka. Qanoq? Decembarimi qassianiilu. Taava nuanneq. Sapaatip akunnera qassinik sungiusartarisi? Arsarniarama marloriarama. Taava Arctic Winter Gamesimut immaqa tallimat. Sapaatip akunnerani. Semifinalimut anngutissagutta arfinileriarluta unammissuugut. Taava anngutissanngikkutta sisamat. Arctic Winter Gamesertoqarnerani kulturikkut avitseqatigiinneq aamma qitigilluinnartarpoq. Nunallu peqataatitaqartut tamarmik isiginnaagassiamik takutitsissapput. Ane Marie Ottosenip isiginnaagassialiaa Inuit Nunaat nunarput sinnerlugu takutinneqassaaq. Napap Arctic Winter Gamesimut isiginnaagassiarititaani inuusuttut arfinillit 15-iniit 18-inut ukiullit uku isiginnaartitsissapput. Napap isiginnaagassiarititaata nassuiaataani ima allapput, issuaaneq aallartippoq: Inuit Nunaat, ullutsinni inuit isumaqartuarpugut nuna pigalugu. Nunani Issittuni najugaqartuusugut ataatsimoorlutik qanoq inooqatigiissinnaappat, suut ataatsimoorfigaagut. Isiginnaagassiaq illoqarfimmi Fort Smithimi kalaallisuuertoqarnerani marsip 23-ani takutinneqassaaq. Uagullu aqagu tallimanngornermi Qanorooq takutissavarput. Silassamillu ilimasaarut Sikkersoq Rosing Carlsenip tassuunnguaq takutissavaa, unnussiorluarisi.